Kæru foreldrar, ættingjar og vinir, verið hjartanlega velkomin á jólasýningu Laugarnesskóla. Kristinn Már heiti ég og það kynnir ykkur fyrir í dag. Hér hafa allir bekkir skólans unnið hörðum höndum að setja upp frábæra sýningu fyrir ykkur og leikrit, söngkeppni og veit ekki hvað og hvað. Ég ætla að bjóða fyrsta öðrum bekk að stíga á svið. Þau sýna ykkur jólakvöldspjallið með aðstoð Rögnu Magnúsdóttur og Hörpu Rún Jóhannsdóttur. Gefið þeim gott klapp. Enda bar til þessar myndir að bókum frá Ágústusi keisara að láta skrásetja undir alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetning sem gerð var Plinius var á Amstúri fóru þó allir til að láta skrásetja sig hvergi sinna borgar. Nei, því miður, það ekkert það. En við getum heimtekið þjóðsynum þarna. Þakka þér fyrir. Maður, í þessu fjósi fórum við að vera. Þegar englarnir voru farnir frá þeim
kvaddur Þeir fylgdu stjörnunni og loks sáu þeir hana frænan og sverði frá þeim. Þeir gengu inn og sáu litla barnið í jörðinni. Þeir gáfu barninu gjafir, gull, reykelsi og myrru. Þakka þeim öllum kærlega fyrir. En María geymdi þetta allt í hjarta sínu og hugleiddi það. Næst stígur 3. bekkur á svið, þau ætla að fara með jólasveinar vísurnar hans Jóhannesar og Köttu. En það gaman að segja frá því að vísurnar 90 ára jólin. Marta Gunnarsdóttir, Valborg Halldór Gestsdóttir, Dagný Rós Stefánsdóttir hafa aðstoðað þau við uppbygginguna. Gefið 3. bekk gott það. Segja vil ég sögu af sveinunum þeim sem brugðu sér sporðum á vægina heim. Þeir uppáfullir sáust eins og margur veit í langri halarófu á leið niður í sveit. Þeir voru 13 þessir heiðursmenn sem ekki vildu ónáða allir í senn. Læknist á svipinn, þeir leyndust hér og þar til ógnist að vísir enginnari var. Og eins og þau sæi var ekki hika við að hrekkja fólk og truflaðist heimilisfrið. Stekkjastur kom fyrstur, stinnur eins og trygg. Hann laumaðist í fjárhúsinu og lék á pálmassu. Hann vildi svo að Erna þá var sem ekki á sig til greið hefði spurfend sem gekk nú ekki vel. Viljagur var annar með gráa hausinn sinn. Hún skreið hann á gilinn og skipti fjósinn. Hann faldi svo á bátinn og flúði í stað. Hann fjósinn hann eftir fjósavanda. Stúkur hélt svo friður, stubbur sá. Hann krækti sér í pannum hjá kostu og rá. Hljóknaði hann í burtu og hirti agnirnar sem brunust fasta við baðmyndur og frá. Spurðsniggi sá fjórðu raskalega mjög. Óskum var hann glaður þegar eldabuxkap fór. Þá skausti hann svo elding og föruna greip og hélt með boðunum því að hann stundum sleip. Sá 5. potta skefill var skrítið kulda strá. Þegar börnin fengu skóinn, hann bandist dyrnar á. Þeir rufu upp til gá, hvort gestur var á ferð og flýtti hann sér úr pottinum og fékk sér góðan verð. Á 7. dagsleiti var alveg dæmalaus. Hann framundan á rúmunum og rak sig út á haus. Þegar fólki setti askana fyrir kvöld og hund, af slungin var að ná þeim og sleikja um sælum.
Það var nokkuð klúr, en fólk myndi í rökriðum fá sér vænan dúr. Hann var ekki sérlega hnugginn yfir því harkalega marraði hjörunum mín. Spékomur sá áttundi var skelfilegt naut. Hann klemmi hann á sánum með nefanum. Svo hámaði hann í sig og yfir magnum geim, stóð hann á blístri og stundi og hrein. Maður svo satt eftir allt á. Maður var gullmikið, brögðu þeirra á snað, en eftir settur jörði og löfnaði það. Á öllu spiltu sat hann í sjóði og reyn og átar hann í bjúa sem engan svein. Tíundum og gluggagæfum, brálundum hann sem laumaðist í skjáin og leit inn hann ef eitthvað þar inni álíklegt að sjá, því oftast hann seinna í það reyndi hann á. Ellefti var gáttaþefur, aldrei fékk sem hver og hafði það svo hlálegt og heljarstert nef. Hann ilmanlegur á brauði upp og heiða fann og léttur eins og reykur á lyktina rann. Kjötkrókur sá tólti, kurma eins og rak. Hann hrammaði í sveitina á Þorláksmessu dag. Hann krækti sig í truppi þegar kostað var á, en stundum myndi stuttur stautum hans á. 13. var kjarlasnikill dáandi einhvern. Þeir þakki koma síðastur á afhjörnskvöld. Hann elti litlu börnin sem brostu og frín, hrykluðu bæinn með torgikennum sín. Á sjálfa jólanóttina sagan henni frá á strák sem þeir sátu og störðu ljósin á. Svo týndust þeir í burtu, þá tók það frost og snjó, á 13 dagur síðasta seinstaulinn fór. Fyrir löng á fjöllunum, en fendur þeirra stór, en minningarnar breytast í myndir og ljóð. Gleðilega hátíð! Eftir Sóleyju Magnúsdóttur og Dagnýju Stefánsdóttir. 4. bekkur, gjörðu svo vel. Það var 18. desember og fjölskyldan hans Vilhjálms var á leiðinni på flugvöll. Þau voru að fara í fyrsta sinn til Tenerife yfir jólin. Vilhjálmur var ekki viss hvað hann þætti þetta allt saman, en eitt var víst, Jóhannu systur hans leist ekkert á þetta. Ég skil bara ekki enn af hverju við erum að fara til Tenerife jólin. Nei, segjum þér og ég skil ekki af hverju ég var tekin með. Já, þetta er glatað að því vinur mínir vera á Íslandi og ég einn á Tenerife. Jólin snúast heldur ekki að vera með vinum sínum, heldur fjölskyldunni. Krakkar, bíði bara að þú til erum komin. Það verður svo gott að komast úr þessum kulda og ígáð verið. Pabbi, þú er líka ánægð, þú getur lesið bækur. Jæja, það er best að ég byrja. Darrið punktur, Darrið punktur. Þakkar óbúslega ríkulega innilega fyrir að sönda mig þennan tandi páfugl og pyrrtri fyrir hann að sitja. Hún beit mömmu svolítið fast í hendina og þurfti að sveima 3 spor. En þau eru orðnir góðir vinir núna og við geymum pyrrtri í fötin í stofu. Fara að flytja til Tenerife, þú þurftir ekki að taka dótið með þér. Já, það er bara alls ekki að láta mig leiðast. Jæja, þá getum við farið inn í fríhöfnina og svo upp í flugvél. Ég get ekki beðið eftir að leggja þetta svona.
heilla fólk um borð í flugvél. Svo ég tala hversu hættulegt þetta er. Ertu að heilla hófið? Ég vil vera að hringja mömmu þína og láta hana vita á þessu. Hvað þú bróðir? Það kom að því að hann lærði að sofa út. Það er rétt, það er nokkað skrítið. Það er best ég fara að tala með hann. Svo að best að hann er bara rúlingur. Þórarinn, hann er ekki hér. Róarinn, hvað meina? Hann lítur nú að vera henni. Hann getur ekki að horfa sér svona. Það væri nú áður. Hvað séum við ekki þetta með? Ég hef aðtóð, hann er hvergi, hann er horfinn. Svo nú, hjálptu að leita í húsinu. Hvað er þetta? Dring, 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 dring. Hætti, er þetta þú? Já, hæ, hver er þetta? Þetta er Berglind, ég ringi þetta Tenerife. Þórarinn hérna hjá mér. Hæ, hvað segir hann hjá þér á Tenerife? Hvernig komst hann þangað? Strákarnir voru með eitthvað ráðabrugg í gangi og Vilhjálmur pakkaði Þórarinn töskum sína og tók hann með sér. Elsku barnið mitt. Ég veit ekki hvað ég á að gera. Það er engin flug til Íslands fyrir jól og þú getur ekki sett hann heim. Hann er fastur á Tenerife. Þorstur hér verður þá svona fjölskyldunum í jólunum. Já, það er svona þegar maður er að svindla og sér svona stundum. Það var öll fjölskyldan mín heim á Íslandi og ég er hér. Við ætlum að athuga hvort við finnum eitthvað flug fyrir hann heim. Við verðum í bandi. Ég get það og við viljum endilega hjálpa eins og við getum. Þið segir bara til. Já, bless. Já, bless. Ég hefði það. Þetta var ekki tryggilega góða núna. Ég hefði það að fara heim á Íslandi. Það er alveg rétt að það var ekki húsin á okkur. Svo, við lætum við rætt þessu. Það þýðir ekkert að sitja þér og framlega þessu. Við skulum reyna að gera það best upp þessu. Já, það er rétt. Ef við ekki bara að finna jólatré og skreyta og gera svolítið jólarakka. Jú. Þetta er skrýtnasta jólaskraut sem ég nokkuð tímann sé. Þetta er bara svona nýbúið framhaldskraut. Þetta var örugglega skrýtnasta jól sem ég hef upplifað. Það var fyrir jólakvöldin eins og heim í Íslandi. Nei, þetta var halda áfram að lesa fyrir ykkur jólavísjálfum. Ekki aftur. Það er nýtt punktur. Hlustaðu ákveðið. Það er nóga illum endimenn í húsinu nokkuð dag. Og þessu þeirra að senda okkur nýju snara og bumbuslagar. 8 feitum meðtakarna. Það var regla mömmu hennar einu eldurs og borða sem tönna festi. Þú varaði við, þinn óvinni skrámið. Var einhver að banka? Mamma og pabbi og þau vákaði það að sjálfur. Ég vissi ekki að það var að koma. Nei, við höfum ekki tíma að láta það vita. Það var eitt flug eftir út í tenni og við keistum síðustu meðan og skelltum eitthvað stað. Fyrir gerðu að þið sagði það var ágætt og því gerðu að ég myndi það vel. Þetta var að besti jól sem ég geti ósett. Þetta er leikrit og enn betri flutningur. Við langar að kynnast eitt frumsamlega leikrit. Já, við leikum svo sannarlega okkur hér í Laugalandsskóla, en 5. og 7. bekkur ætla að sýna okkur leikrit eftir Helgu Sinni Sigurðardóttur. Takk vel á móti 5. og 7. bekk. Einn dimman dag í desembermánuði sátu nokkrir að jólasveinabræðrum heima í Grýluvelli að dunda sér við þar sem jólasveinar eru vanir að finna sér með. Strákar,
Hvað ertu nú að velta fyrir þér, Pótaskefið? Ég var bara að velta fyrir mig hvort þið hafið ekki reykist á það Grýlu. Heyrðu, nei, ég hef bara ekki síðan að lengi. Hvers vegna spyrir þið? Æ, það er bara orðir fábæðir páttaður og ekkert lengur fyrir skjáðum. Og ekkert kjöt þess að krækja því. Ég líka tekið eftir því að Grýla og Leppaláð hafa ekki skilið neinn kennendur úr gluggakestastinni. 3 kvöld í röð. Skrítið. Það er nú ekkert merkilega fréttið við það alls ekkert ef þetta bræðmokk sem hefur komið til byggða. Já, hann Stúfur er nú vanur að láta heyri í sér þegar hann er búinn að setja hérna skóana. Svona bjöfnakrækir sem ekki að vera í skóin, ekki út í skó. Heyrðu, það er rétt hjá þér. Við höfum bara ekkert heyrt frá þeim heldur. Strákar, mér líst eiginlega ekkert á það. Ekki mér heldur. Haldið nokkuð að þau sé einhverju klípu. Ég vona nú ekki, en ég legg samt til að fremstu byggða á kannum máli. Já, gerum það. En við getum ekki skilið hellina til fámann, er það? Nei, Jólafellur, þú verður heilt hvað sem hellina með. Jólasveinarnir gengu rösklega til byggða til að kanna málið og fengu þangað til þeir hefðu söngvað ó. Við fundast af í hendi, móðir þeirra sópa, golf og flingi þá með vendi. Upp á stóð, Jólasveinarnir! Halló krakkar, hvað séu þér okkur? Við vorum að syngja um ykkur. Já, það er sko langa leiði. Þetta er sko upp á jólalæðinu. Gaman að heyra, en krakkar, hafið þið nokkuð reykist á Grýlu og Leppaláði hér í byggð? Já, ef við nefnilega ekki sést til því langan tíma viljum fara að fá þið aftur heim í hellin. En hvað vil eitthvað Grýlu og Leppaláði aftur? Ég hætti þið alltaf svo vondrið. Já, það er nú alveg skiljanlegt að spyrja því. Þau geta alveg verið erfiðið okkur stundum, en þau flengja okkur ekki með vendinum að gera með eitthvað af okkur, sko. Þau er nefnilega þessi miklu pekkara, þetta tröll og tröll í húða hafa stundum er mamma bara alveg brjála okkur. En við getum alltaf stiltir á prúðu þar til hress og skemmtilegir. En þó okkur finnst Grýlu og Leppaláði svo lítið ósanngjörn og ströng. Stundum að þá viljum við alveg samt eiga jólunum með þeim. Já, alveg eins og þið vilja eða jólunum með fjölskyldunni ykkar. Já, auðvitað. En stóra málið er samt að heldur ekki teikna bræðum okkar þeim sterkast að kylja okkur og stúf. Og ekki gleyma þörustleiki. Ég fekk ekkert í skólanum gegnum þörustleiki byggða. Ekki, ég heldur. Ég fekk ekki einu sinni fyrir að taka snúðafengið við skóinn. Ekki heldur en ég vaknaði með mikið læti fyrir utan glugganum mínu. Og svo heyrði einhver rífast og sá einhver grænu verið þjóta saman með glugganum mínu. Ég bara hélt að vera draumur. Ertu að segja mér að þær hafi ekki einu sinni gefið í skóinn? Þetta er mun alvarlegur vikurinn að þið. Takk fyrir hjálpina, krakkar. Það er greinlegt að við verðum að halda áfram að leita. Bless, bless. Bless! Bræðurnir halda áfram í leit sem að ræði foreldrum sínum og bræðurnum. Þeir stoppa á mörgum bæjum en enginn hefur kannast við að hafa séð til þeirra. Ég er svangur. Bjúknakrækir, þú ert alltaf svangur. Þeir eru alveg að fara að gefast upp þegar allt í einu heyra þeir frekjulegt grátur skammt frá. Heyrið þetta? Já, verðum við ekki að hafa okkur krækir svona? Nei, þetta er örugglega frekjugrátur frá einhverju barn sem hefur ekki fengið nammi eftir kvöldmátti. Já, en hvað með þetta eitthvað sem veitum það er bræður okkar? Ok, þykir það þetta. Jólasveinarnir verða brugðið þegar þeir sjá þessar skrýtnu verur sem situr á hækjum sér. Komdu þessu út af þetta. Hver ert þú eiginlega? Ég heiti Grinch. Já. Grinch er svo tröllnistæl jólanum Grinch. Stela jólunum? Af hverju ætti maður að gera það? Hann hatar jólin og reynir að skemma þeim fyrir öllum öðrum. Já, ég hata jólin. En af hverju situr ég og orgar svona? Ég fekk það frábæri hugmyndar að eyðileggja jólin fyrir öllum með því að stela Grýlu og Leppaláð og svo upp í jólasveinum kolli að kolli. Til að koma öllum í uppnám svo allir eitthvað ömulega jól. Það er nú ekki fallega hugsað. Nei, en það hata ég jólin, en þegar jólatrýtt hérna í þessu landi er alveg reynd fáraleg. Ég ræði ekkert við þessu tröllskessu. Hanna Grýlu mömmu? Grýla, Píla eða hvað sem hún heiti. Hún bara rauk út með fílusjúp og flengdi mig eins og smákrakka. Og hótaði svo að taka mig með sér heim og gera mig karta með fyrir henni
mjög illa. Já, maður hagar sér ekkert mjög vel þegar manni líður illa. Illa? Mér líður ekkert illa. Veistu, það allt í lagi að viðurkenna það ef maður líður illa. Það hjálpar líka stundum að fara að tala það sem manni þykir vænt um. Ég á enga svoleiðis. Hvernig getur það að enda svona skrýmsli eins og mig? Sjáðu okkur, við erum bara einhverjir tröllkaglar en samt þykir börnunum voða gaman að sjá okkur. Okkur þykir rosa vænt og hvort annað fullt af ást að gefa. Ég hef frábæri hugmynd. Hvað þú kemur bara með okkur út í Grýluhelli og segja hvernig alvöru jólaandi á að vera? Það sakar svolítið með að kíkja. Frábært, leggjum af stað! Gríms og jólasveinn gengur úr beinustu leið upp í Grýluhelli og verða heldur betur kátir þegar þeir sjá að týndu fjölskyldumeðlimir eru komnir aftur heim í helli. Hó, hó, hó! Stúfur! Grýla! Grýlabrauð! Stekkjarstrauð! Verðsleikir! Gott að sjá ykkur aftur! Hvað er þessi óþarfur að gera hér? Þetta er hann Grinch. Við vitum hann hver hann er, hvað er að gera hér? Okkur langaði fyrir síman og út að fá jólinn snúast. Já, og kynna hver hann er sannan jólaanda. Jó, þetta áhengi sem góða aðeins við. Á maður ekki annars að hjálpa þeim sem líður illa? Jú, ég er svo margur tættur við það en hann á að fá að vera hér þannig að hafa sér. Jó, sjáum til þess að það gerðast fyrir. Það er nú einskott, annars jólakvöldur sársvangur og var ekkert móti að ég um grænumstöppu. Hætti það ekki? Hókrós! Sjöunda áttundabekkur ætla næsta heiðandur úr nefnum sinni og sína okkur leikritið Jólakertaverki eftir meistara Bæring Jón Guðmundsson. Verkið fjallar konu í leitina þeirrum sanna jólaanda. Gjörðu þið svo vel. Út með þig ónýtingurinn. Come on maður, gef mér það mann sens. Þú fengið nóga sénsur. Ég hef aldrei vitað það eins. Ég er á diskum gestana. Eins og hundur. Hvað? Þú eru búin að borða. Svo þú ákveður að setja sjálf niður og klára af þeir. Fyrir framan þau. Ég er bara reyna við veið fyrir matarsón. Þetta út og ég sjá þér eftir. Fjandinn hyrði þig, þó maður geti upp svo snöpp hans sem geti ekki eins og klára af diskunum sinni. Gott en að hnuppa stæðum og kassanum að það fyrir hendur út. Skreim úr grænum grænum, fa-la-la-la-la-la-la-la. Gleði ríkja skal í bænum, fa-la-la-la-la-la-la-la. Góða kvöldi og gleða jólahátíð. Má bjóður að styrkja barnaspítala Hringsins nokkra krónur. Nei, takk fyrir. Það er fyrir góða málstaf. Vassmóki, reitt stól. Ég ástofn ekki krónu. Hvað er þetta með að hendurinn? Ok, sko. Ég hef streitu og púla fyrir þessum örfáu krónum. Varla nóg fyrir einum slíkum jólatónleikum. Á ég ekki skilja að gleða jólas aðeins. En hvað með börnin? Hvað er börnin svo sem gert fyrir mig? Snáðið nú að reyna að ræna eitthvað aðra en mig. Jésu. Hvað er jólandinn? Ég geti tróðið þessum jólandi þessum sólinn er ekki til hans. Sérðu ekki að bekkurinn er í notkun? Finndu bara þinn einn bekk. En ég er ólétt. Og hvað? Ekki er það mér að kenna það, hvað? Þannig meira sem þetta barnafólki þurfa alltaf að fá allt. Barnabætur, frístundastyrki, meðlagsgreiðslur og sem bara hámanni almenningsbekkina líka. Nei, fyrirgefðu ég hérna. Já, bara verður blössuð. Jólatré
vinna sákum. Afsakið unga dama, gætur þú nokkuð hjálpað mér? Ég á vísa svona hraðferð. Hvað ekki kalla vinnan aðeins, Snædís? Ég snúa mér öklan og get ómögulega staðið upp. Hvernig veistu hvað ég heiti? Jú, ég jólasveinninn, ég veit hvað allir heita. Þetta eitthvað spaug? Á ég að trúa því að þú sér sjálfur jólasveinninn, en ekki bara einhver nutcase í rauðan áttum og með hvít skegg? Hvernig það, Snædís? Á að hjálpa gömlu manni eða ekki? Svona, góð verk ásins unnið, ég verð að fara að dreifa mig. Heyrðu, ég ætlaði að fara, það átti að kveikja á jólatrénu niður í bæ og ég ætlaði að fara að syngja dansa með börnunum. En ég get það ómögulega með svo snúin öklan. Já, leiðindamál það. Heyrðu, hann er ekki snildan um mig. Getur þú ekki bara tekið við það? Ertu alveg frá þér? Ég er ekki jólasveinn. Það má redda því. Tegðu í pókan hana. Það er ekkert í þessum póka. Þú heldur það, já. Tegðu hann í hann og hugsaðu jólasveinabúningina með hann. Ókei, skrítið. En hvað er skeggið? Já, skeggið. Já, það vex. Skelltu þig nú í hann. Rólegur, ég sagðist aldrei að fara í einhverjar illa lyktandi brækur. Já. Já, hættu þessu vælu og fann á baka vegginn og klæddu í hann. Það er nú enginn að fara að kaupa þetta meðan ég er svona skegglaus. Hafðu smá trú. Svona, hvað er skeggið? Er ég komið skegg? Hvað galdrar er þetta eiginlega? Jólakraftaverk. Farðu nú og gleddu börnin og dreifðu jólagleðinni bara. Ég meina jólasveinn. En verður þú hvítskeggja jólasveinn eilífu? Ó nei, bara með vart í gallanum mínum. En hvað er ekki pókaður? Jú, en farðu varlega. Ég ætla að stökkva yfir á þetta kaffihús þarna og fá mér heitt kapp og löflu. Nei, tíma sigurum. Sjáumst á. Fílíkur sökkar maður. Nú erum við galdrapóka sem geta látið svona hvað sem er. Það kallaði sko jólakraftaverk. Hvað langar með fiski? Jú, mér langar í fullt af peningum. Býtu, plataði gamli skráðurinn mig? Eða, get ég kannski ekki fengið allt úr þessu póka? Hvað er jólulegt? Jú, mandarina! Ok, hann er eitthvað þetta. En hvað er það sem að gera við fullan póka mandarinum annað en að opna áherslusaldi í miðbann? Nei, hvað sé ég hér, krakkar? Er það ekki jólasveinin? Ha? Hvað? Jólasveinn! Já, það duttu í rökkupottin. Já, hó hó og allt það. Viltu ekki syngja með okkur jólalegi, jólasveinn? Af hverju ósköpunum ætti ég að vilja gera það? Nú, svona til að koma okkur í hátíðarskap fyrir jólin. Er það mitt ná? Hvað? Nei, ég meina, því miður svengja glíma eitthvað kverkaskít þessa stundina. En er ekki bara kíkja með pókanum minn í staðinn? Já, væri það ekki gaman, krakkar. Má ég fá sleða þessu, jólasveinn? Sleða! Og má ég fá hlaupahjól? Hlaupahjól! Þú ætla að sprengja eða í börnum í dag. Er þið búin að hafa eitthvað vel á? Rosalega vel. Bestu börnsana, hættu þessu þér. Alltaf svo hjálpsam og góð. Látið mig nú að dæma það. Hvað hef ég í búkanum? Jú, kartöflur er þig. Og kartöflur er þig. Hvað á þetta eiginlega að þýða? Heiligur dónaskapur!
eitthvað skrítinn. Geta skilað mér á fremstu bekk að jólatónleikum Björgvins í ár. Af hverju gerðirðu þetta? Það má ekkert stela. Ég hélt að jólasveinar gerðu ekki svoleiðis lengur. Já, sko. Ef þú vilt fá eitthvað í lífinu, þá verður bara að taka það sjálf. Gott að læra snemma, nú þarf ég að næsta mér. Það held ég ekki. Ef við erum góð við aðra, eru aðrir góð við okkur. Væri heimurinn ekki miklu betri staður til að lifa á ef allir hugsaðu svoleiðis? Jú, auðvitað væri það. En bara hugsa ekki þetta svoleiðis. Og hverju myndi ég svona breyta í öllu þessu stóra samhengi? Hvert og eitt okkar er lítið púsluspil í púsluspilin, það er satt. En er ekki öll púsluspilin mikilvæg fyrir heildarmyndina? Býtu, Hvernig sást þú heiminn þegar þú varst lítill? Já, bara svo hver annar lítill heimskur krakki sem veist ekki betur. Hvað hafði þér fundist um þig í dag? Já, sko, ég veit það ekki. Það á ekki að stela, það á ekki að ljúga, það á ekki að tala illa um aðra. En þetta er örugglega ekkert svo góð manneskja. Þú ert enn góð, en þú er bara að gera slæma hluti. Það er alltaf hægt að breyta því hvernig maður hagar sér. Býtu, ertu ekki 7 ára? Hvernig veistu svona mikið? Aldrei dæma bókina á kápunni, Snædís. Býtu, hvernig veistu? Hvað ég heiti? Býtu, þú! Hvað er litla stelpan? Það býr lítið barn í okkur öllum, Snædís. Galdurinn er bara að gleyma því ekki. Já. Þú meinar. Ég vil bara gleyma hver ég er. Hver ég er í raun og veru. Veistu, þegar ég var lítil þá elskaði ég jólin. Ég veit. Vá, þetta er skrítið. Ég finnst ég finna að vera í jólagleðinni. Og nú er ég allt í einu komið með alveg skelfilegt samviskupið yfir því hvernig ég er komið fram í fólk. Og hvað ætlar að gera í því? Ég veit það ekki, allavega eitthvað. En ég þarf að byrja því að skila gamlamanninum veskissuna. Takk fyrir allt saman, Jóli. Ég lofa að bæta mig. Það er ég vissum. Munið að hlúa af barnin í hjarta ykkar. Það er hinn sanna jólakartað. Gleðileg jól. Vel gert, krakkar. Næst koma jólaleikrit til leiklistarvalsins sem er í umsjón bæjarins. Það er einnig frumsamanleikrit eftir bæjarins og krakkarnir í valinu. Verður fjallarum sem skiptir raunverulega máli í lífinu og undir fjölskyldu jól. Gefið leiklistarvalinu í Laugarnesskóla gott lag. Jæja, þá erum við komið. Mikið er nú kuldalegt inn í kofanum. Þá skaltu bara kveiki upp í arninum, Jófríður. Til þess er hann og þannig að kvarta kveina yfir því sem auðvelt er að laga. Já, auðvitað. En á ég ekki að taka fyrst að jakkan? Sæli, eitthvað hefur komið mingar með honum. Hvað, er það ekki enn 25 ár síðan við komum þetta síðast, öll fjölskyldan? Guð, hluti minga. Virðist bara vera saman gamli konu í fyrra. Í fyrra? Býðu, varst þú hérna í fyrra? Við komum yngar hverju ári. Viku í senn. Þú var skíðabrekkurinn í nágrunni sem við Kamilla fyrir krakkan í. Við höfum gert allt fyrir að tvíburarnir fæddust. Ertu ekki að grínast? Ég held að pabbi lánaði aldrei skólan út. Það hefur aldrei verið vandamál fyrir okkur. Og pabbi, er þetta satt? Lefur Elísabet að fá kofan? Ég held að ekki mætti vera nema þú ert með.
Enda fer ég alltaf með þeim. En ég markmiðum að fá að nota ná. Hættu þessu væli, drengur. Þú ert hérna núna, er það ekki? Ég fæ það með í herbergi. Láttu þig dreyma, Gústaf. Það er mitt herbergi. Þitt herbergi? Þetta er ekki heimili. Systir er alltaf með miðjuherbergi. Höfum þetta bara eins og venja er. Ekkert en. Þetta mál er útrætt. Jæja, ég fætt okkur í liðið. Ekki, hætti þessari pílu, Gústaf. Hvað er það með mér út? Mikið er nú gott að við skulum öll hafa geta komið hingað saman yfir jólin. Já, en gleymdu ekki að hverju við erum hér. Þau fá loksins að vita hver fær að taka yfir fjölskyldu fyrirtæki. Ég sá reyndar ekki hana Lindu. Vonandi hefur hún ekki fest sig á leiðinni. Það er nú meira hvað það barn ætlar að valda með vonbrigðum. Orðið 27 ára, ógift, ólærð og svo sein í þokkabót. Hún er nú með meistaragráðu í fornleifafræði. Fornleifafræði? Humbúk? Vitleysa. Hvers konar framtíðastarf er það að grafa í döllunni? Ekki verður hún rík á því. Nei, en hún hefur nú áhuga Áhuga? Ætti hún ekki að hafa áhuga á því að styrkja og efla fjölskyldu fyrirtæki? Elisabeth og Gústaf eru nú með þér í þessu. Já, Elisabeth stendur sig. Og Gústaf, elsku Gísli minn, sérðu ekki hvað hann leggur sér alltaf mikið fram? Já, hann rempir sér svo rjúpan við staurinn, drengsaulinn. Vá, þetta er ógeðslegt. Hvað með öllu sem döðin dýr út um allt? Sussull mig, hættu sér ákvörðið. Hér svo skálinn, Svala. Flottu, ekki satt? Það var hér sem pabbi kendi mér að skjóta úr riflinu. Manstu, pabbi? Hvort ég man, þú hittir aldrei þangað sem þú áttir að hitta. Nei, Svala mín, mikið er gott að sjá þig. Var ferðin nokkuð erfið? Það var orðið ansi snjóþú. En hann Gústaf minn er engin aukvísi þegar kemur að því að keyra í snjó. Já, það var nú lítið mál. Ekkert sem raminn ræðir ekki við. Maður þyrfti nú að vera algjör sauður til að komast ekki upp eftir á þessum ameríska drekasögðu einhvernum mál. Svo eigður hann ógeðslega mikil bensíni sem er ógeðslega óumhverfisvænt. Ekki er dóttir í neina þessum umhverfisaktivisti. Æ, þú veist hvernig krakkar eru nú til dags. Mér finnst þau geggjaður bíll, alveg rosa flottur. Það er svona þessir farðismyndaskunar. Hvernig er svo farið dótið okkar, Jófríður? Upp stigana til hægri. Hann Gústaf ratar þetta nú. Jú, auðvitað, allt er breyðið. Ég bjóð rúmin ykkar. Hvað segir upp á spartnaböndum? Hér, vantar þau ekki smá pening. Jú, takk. Best á í heimi. Pabbi, ekki ofdegra þér. Svona verið ekki að handleika þessa peningum mikið. Veitu ekki hvað mikið að siklum á þessu? Gísli, getur ekki bara frekar lagt inn þar? Þær þurfa að læra að handleika aurinn, Kamilla. Hvernig eiga þær annars að skilja mikilvægi hans? Svona stelpur eru vona mínar. Vil ég ekki bara fara upp og taka úr töskunum? Gísli, komdu nú að hjálpa mér að taka úr töskunum. Þurfum við í alvörunni að eyða heilasta tíma ársins hér í þessum kofatjalli, Elisabeth? Hvenær var þetta þrifið síðast? Og öll þessi ógeðsluðu dauðadýr sem safna bara reiki? Þetta skiptir miklu máli, Kamilla. Við hljótum ekki að þorfa nokkuð daga. Ég skil ekki að þau tilkynir ekki bara strax að þú sést erfingin. Það liggur nú í augum uppi. Ekki ef það Gústaf. Þó svo hann sjá það nú ekki sjálfur. Og varla kemur hann Linda systir til greina það? Nei, henni gæti ekki verið meira samvinndarfyrirtæki. Hún hefur gert pappa það nokkuð ljóst. Þetta er þetta bara formsatrið, Kamilla, en pappi vil hafa sína leiki og þá verður þau bara að spila með. Já, auðvitað. Við gerum bara gott úr þessu. Nei, Linda mín! Hæ. Þú hefur bara séð besta kona. Jú, það er rosalegt viður úti. Sæl, Linda. Sæl, Kamilla. Hvað, ertu ekki mennið farangur? Jú, hérna hann Bjarki er svona... Bjarki? Býttu, er litla systir loksins komið Kæró?
Hættu það. Hýðu þið til í að haka ykkur almennilega svona einu sinni. Láttu ekki svona, ég er bara að stríða þér. Svona, láttu nú systir að vera. Til hafa ekki með nýja kærastan Linda. Það verður gaman að hitta hann. Sælt fyrir fólkið. Sæl, Bjarki er ég. Elisabeth, systir Lindu. Einnig, og þú hlýtur að kamera. Já, sæl vertu. Þið geta flottir kofi hennar sem þið eigið. Pappa. Linda, þú, ég meina þig, verðið í sama herbyggju þú varst í þú varst yngri Linda. Uppi og aðra hæði til hægri, manstu? Jú. Komdu nú Lísa, förum og tökum upp á töskunum. Hérna, ætla að grípa með tösku svo þið getur strokið um það. Nei, er það ekki óþarfi? Ég tek ekki upp á töskunum hvernig skápurinn er, Lísa. Þú veist það. Já, ekki málið. Ég kem upp með töskuna. Hún með síkla og fóbíu. Á háu stigi. Ég sé hvernig það niður eftir. Já, sjáumst. Af hverju fórum við ekki bara á hótel? Ég á ekki eftir að meika þetta sangi. Svona, þetta er alltaf lagi. Þú, það gerir þau ekki. Já, en það ekki tilgangur en ég það sem myndi kynnast þeim. Jú, en ekki í svona miklu magni. Ég slaka bara til. Ég ekki fara upp með farangri, þú veist að veginn. Já. Djöfisins, er þetta ógeðslegu kofinn maður? Ekki að grínast, sér ekki öll þessi uppstandu við bíl. Ég er að tala um þau, drepið til þess eins að vera sett á þér að hygglega veggja úr gömlu mönnum. Ömurlegt. Róleg, það er ekki eins og séu útrýmingarhættu eða eitthvað. Svo sagði pabbi mér, hann hefði skotið hann að krumma. Ég heyrði nú af að segja að pabbi hafi verið að miða við Kótos nýri víjar þegar hann óvart hitt hann að fugla flugi. Djöfull getur þessi forgripur leiðileg maður. Hættu þessi drafið, sko. Og hvað, geta afar ekki verið leiðileg líka eða? Jú, bara óþarf að segja uppátt. Nei, hvað er það hér? Það er ekki bara svona í Adamsfjölskyldunni. Hæ? Hver hleypti ykkur út úr dýragarðinum? Új, í hverju ertu eiginlega? Fötum, það er eitthvað meira hægt að segja um þig. Þetta er sko Nike. Veistu hvað hann kostar það? Þið er svo ótrúlega basic. Hvernig eru herbyggin ykkar? Nú sé herbyggi eins á stegaganginum. Við erum king size room. Við erum þar alltaf. Er ekki að grínast? Þetta er að dela koju í sama herbyggja á mamma og pappi. Æjæj, greiðinu strákurinn. Þú verður að standa upp fyrir sjálfur, Gústaf. Hann verður að sjá hvað hæfur þú ert. Já, ég veit það Svala, en eina sem hann tekur eftir er Elisabeth. Hún er svo frábær, andskotein! Þú verður bara að standa fyrir þínu, Gústaf. Þú veist að jöfnvel og ég, að þú er ekki búin að þræla úr dag og nótt, og þetta fyrirtæki löngu fara á hausinn. Já, jú. Ekkert svona. Þú hefur fært þín á fórnir og átt að fá uppsker eftir því. Það er rétt. Ég set nefan í borðið og ég læt ekki vaða mig lengur. Gott. Láttu hann nú vita þér. Hvað eru þið horfkellingar að tala um? Pappi, ég er búinn að þræla fyrir þér og fyrirtækið þitt í mörg ár og ég á að fá... Hvaða andskotaslæti er þetta, drengur? Þetta borður nú afrískum svartviði! Fyrirgefðu, pappi! Skottaðu mun í eldhús og náðu fyrir mig í kaffibólla og hugsaðu þinn gangi í leiðinni. Já, eins og skottaðu. Það er nú ekki lægi hvernig þú kemur fram við hann sonið í Gísli. Nú, já. Já, hann þræla fyrir þig í fleiri ár, á þess að fá nokkra viðurkenningu fyrir sitt framtak. Nú skulum við að þess róa okkur, Svala mín. Ég er ofan skotn í þeim. Það er tíminn til komin að þú
aldeilis. Það er kannski eitthvað gengur í buxunum í þessu sambandi. Þú ætti kannski að lána eiginmanni þínum pungiðinn eða neitt. Það er aldrei að vita hversu langt hann geti komið. Jæja, hvað var nú aftur að það er? Nýjar fjárfestingarleiðir. Alveg, hvað erum við ræðið sem aftur? Kaffi, pabbi! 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 Hann skotinn! Hei, pabbi, ætti það ekki núna, þessir anskotinn! Nei, hvað er að sjá strákinn minn? Af hverju er þetta svona leiður? Hann pabbi tekur aldrei eftir mér. Hann er alltaf eitthvað sviptíkin. Svona. Láttu það ekki á þig bara. Þessir vinnumenn eru bara svona. Láttu mig nú þekkja það. Hann afiðin er sko ekkert lamb að leika sér við þegar ságallin er á honum. Það er bara eins og þegar þeir fá eitthvað verkefni í henduna, þá sjá þeir bara ekkert það sem er í kringum þá. Mér finnst pabbi aldrei sjá mig. Svona. Við skulum bara gera gott úr þessu. Ég var að hita heitt súkkulaði, svo ætti nú að vera til eitthvað sætabrauð. Hvernig líst þér á það? Já, komin. Hvað ertu að lesa? Naomi Klein, This Changed Everything, Capitalism vs. Climate. En þú? Ég líka. Það var svo langt síðan ég sá ykkur. Já, rosalangt. Mamma sagði að þú væri komið meistaragráð í fornleifafræði. Það er töff. Doktorsgráðu reyndar. Í alvörunni? Já, sérgrein mín umhverfis þessu fornleifafræði. Loksins einhvern veginn viti sér dysfunctional fjölskyldu. Það fer eftir þegar við hvernig spyr. Já, pabbi er að passa hrikalega mikið á mig að fyrir viðskiptafræði eftir framhaldsskóla. Hvað langar þig að gera? Ég veit það ekki. Mér langar að fara í umhverfisviðfræði. Heimurinn er svo miklu fokki núna að ég veit ekki hvort það tekur þig. Alltaf þurfa ábúðu fólki. Já, kannski. Við sjáum til. Það er bara verið að lesa. Kannski jólaguðspjöldin? Nei. Við erum að lesa hvernig heimurinn er að farast og allt er á leiðinni til helvítis. Það eru skólum að kenna þessu börnum í dag. Hvað ertu með? Kamilite. Hvað? Kamilite. Já, einmitt. Hvað gekk? Hann í styrtu. Já, einmitt. Ekki veitir af í þessu sikla bæli. Ég skil ekki bara hverjum skildi þetta í hug að setja bjarnarfeldi yfir öll rúmin hérna. Það er ógeðslegt. Nákvæmlega. Hvað séum þeir að hjálpa? Þeir hverjir? Birnirnir. Nei, ég er að tala að þessum feldir soga að sér alls konar reglís og hambjörnir og annan ófægnið. Ég bara skil ekki hvað skaparanum stóð til þegar hann bjóð til þessi tilgangslösu skortur. Tilgangslösu? Meinar þú að það kemur ekki mannum beint við þá hefur það engan tilgang? Nei, það nú kannski ekki fullt mikið sagt um mig. Þegar ég að setja mig upp á móti sköpuninni. Hún sé ógeðsleg. Heldur þú í alvörunni að þessu viti með tíkmarkum eru vitu vatnir Janna? Hæ, sælar stúlkurnar mínar. Erum við búin að þoka hendurnar? Já, mamma.
að sjá Insta-story hjá Sunnivu sem hún tók í skólanum. Oh my god, já, þetta grínast. Ég trú ekki að hann hafi alveg mætt skólan að monta sig á nýjum í takkalanum sem mamman keypti fyrir hann í Árþætti. Ég er í sjokki. Án gríns. Hún heldur hún sé svo flott en alltaf í ógeðslegum helvíti ánfötum. Vissirðu að hún var samt alltaf í extraloppunni. Sick. Hún versla kannski fötin í extraloppunni en hún fekk ekki persónuleika sinn úr serióspakki eins og þig. Já, skýtt ekki í þig, gamla. Jesus, hvað skrifaði braskat á henni? Nei! Þessir gamli! Sagan á götunni er sú að við setjum eftir hvernig bóksin á svæðinu. Ha? Hvað? Er það ekki satt? Nei, alveg rétt. Þú sagðist mér að það er menningi að tala við þig. Svo segja það, hann er alveg að tala um mig og ég er með þessa kisteina. Wow, sælir. Love, já, kannski mömmu eina. Kissum þú kannski góða nótt. Góða nótt, elskar þessu. Reynir vekútur. Mua, mua, mua. Sæl, Jaskir í þig, er það Lindu? Lindu? Já, systrans Gústafs. Það er ekki pappi þig, er þú ekki hersir? Jú, það er bara svo langt að ég sé Lindu frængu, ég vissi ekki að hann komið kærasta. Það var maðurinn. Er ekki allir góðið, þú veist eitthvað leiður? Æ, frængu mín, það eru bara alltaf svo leiðilega um mig. Látt ekki á þig fá. Úlingsar að geta verið hrennvíjandi. Það gengur yfir, sannaði til. Svo þroskast þarna endanum, svo skammast maður bara fyrir svona hegðun. Kannski. Hei, takk maður. Gaman að kynnast þér. Já, sömuleiðis. Fyrirgeðu, hver ert þú? Sæl, Jaskir í þig, kæðistan Lindu. Nú, er Linda bara komin kærasta? Það er víst. Og við hvað starfar þú? Starf ekki neitt á stundir en ég var að koma úr 12 manna sjálfbæðin í Kenja. Einmitt það, já. Kemur ekki á allt. Fyrirgeðu? Nei, ekkert. Mér fannst ég heyra í einhverju. Ertu þetta þú, Linda mín? Já, og hann Bjarki, kærastan að Lindu. Nú, er Linda bara komin með kærasta? Og svona myndalegan í þokkabót. Mikið verður gaman að eyða hátíðinu með þér. Gleðis með að kynnast þér. Það er alveg rosa flottu kofi hérna sem þið. Já, takk. Fyrir. Hvað? Var ykkur útigangsmaður að brjóta sér inn? Nei, þetta er nýju tengdasonurinn, Gísli. Sæl, Jaski. Það var það, já. Eitthvað var hún Kamila búin að segja mig frá honum. Þú ert atvinnulaus, er það ekki? Já, jú, ég er ekki með vinnu sem er hann. Það var orð. Atvinnulaus iðjuleysingi. Hvenær ætlar stelpan að gera eitthvað rétt? Hvenær ætlar að hætta að leika þér að lífinu, Linda? Það er eitt að setja sjálfa sig við fátækrarmörk í einhverjum drullu bygti, skeinandi gamlum nöfnblöðum, en að hafa ekki vitsmuni til að ná sér í vinnandi mann. Ég þarf engan til að sjá fyrir mér. Nei, auðvitað ekki, Linda mín. Þú var ekki penni frá mér, góða mín, með þessu áframhaldi. Ég þarf ekki neitt fyrir á þér. Svona, Gísli minn, passaðu nú þrýstinginn. Manstu ekki hvað læknirinn sagði? Ertu búin að taka lyfið þín? Það eina sem ég þarf, Jófríður, eru börn sem valda mér ekki vonbrigðum. Er það til of mikið mælst? Svona, komdu nú og fáum okkur vatnsglas. Ég vil að allir sem komnir ykkar niður á slæginu 7. Ég býð ekki með þetta lengur. Jáhá, það var nú meira elskilniðinu fjölskyldu það, Bjarki. En það er nú best að fara að láta Gústaf vita á fundinum, svo hann getur fara að undirbúa sig. Fyrir kjafðu með þetta, ég vissi að þetta myndi fara svona. Við hefðum ekki átt að þau komingar. Nei, láttu ekki svona.
Það var alltaf átök við og við. Það er hvernig maður leysir þau sem skiptir máli. Sem þið er ekki hægt að leysa. Engin hnútur er svo fastur að ekki megi höggva á hann. Við finnum hann leið. Hei, pabbi, ertu til að kenna mér að skjóta? Æ, ekki núna þessir. Nei, ég meina bara morgun eða eitthvað. Ertu tilbúin? Já, ég held það. Ekki láta þig vaða við. Takk það sem þér ber. Alltaf lag. Jæja, hér eru við þá komin. Já, hér eru við. Góða kvöldið öll mjög. Það var skilja andurstofni inni með hnút. Þetta er ekki enda vel. Jæja, hér eru þið öll saman komin, eins og hrægamar sem betur að kasta sér til þeirra bita. Ég ætla að setja sér helgan stein eftir áramót og þá mun eitt ykkar taka yfir fjölskyldu fyrirtæki. En hvert ykkar? Þá á enginn meira skil að stýra þessu fyrirtæki en hann Gústa minn. Hann þrælar nótt sem dag fyrir þig og fyrirtæki Gísli. Já, rosa mikið. Svo mikið að hann er vagla heim fjölskyldinu sinni. Það þarf nú meira en 100 hollustu til að reka fyrirtæki Svala. Stjórnandi þarf að vera sterkur, sjálfstæður og fljótur að hugsa. Það er í fættum með fullri virðingu að hann Gústa sé ekki með tærnar þar sem hann Elisabeth mín er með hælana. Afsakið, ertu að gefa þér skinn að ég sé heimskur? Pabbi minn er sko svaka klár. Æi, hætti þessari tilfinningar sinni, Gústa. Þú veistu vel að ég er best til þess fallin að stýra skútunni. Segir hver? Segir hann. Er þetta satt, pabbi? Jæja, Linda, hefur þú eitthvað við þetta að bæta? Það er jú verið að berjast um milljónir hérna. Hvað erum við eiginlega að gera hérna? Við öllu vitum að Elisabeth mun erfa þetta fyrirtæki og við gæti ekki verið meira saman. Ég er svo þreytt á þessum leikjum. Svona, Linda mín. Sjáu ekki hvað sjúkt þetta er? Systkinin láttu berja sín á milli. Æ, hættu þessu við mig. Ég er líka góður kostur, pabbi. Fyrirtækið sem er annað mest á öllu. Það er ekki fyrir mig sagt. Afsakið, hvað er þetta það? Ég meina, að því ég krakka svona, það er ekki mikið eitthvað fyrirtæki. Jú, auðvitað. En það er mitt starf að sinna fyrir framtíðina og svo er skort ekki. Krakka með alveg skorta það sem minna skiptir lífinu. Þú þurfur ekki nýja síma, eða leikjartölur, eða fínus merkjum. Gaur, talaði fyrir sjálf og Jæja. Vill einhver annar afsala sér erðaréttinum? Gott. Hér á þessu plaggi kemur fram hvernig öllu verður háttað. Er ekki allt í lagi, pabbi? Ekki verið að taka fram í fyrir mér lengur. Hvað er að gerast? Gísli! Afi! Hvað þykist þú verið að gera með pappa minn? Hann er læknir, Gústaf. Læknir? Ég hætti að vera atvinnulaus. Ég var læknir án landamæra, sem var ég líka í bráðmóðtugunni.
að vera hérna? Hver eru þið? Hver liggur hann eins og hrúald á gólfinu? Ekki þetta ég? Því þetta ég sé dáinn. Og ég var ekki búinn að fá lögbókanda til að afsala mér erfðaréttinu. En hvað er það? Hún Elísabet mín sér þetta. Er það ekki gullið mitt? Þegar við vorum yngri, lét pappa okkur alltaf keppa innbyrðis. Hver teiknaði flottustu myndina? Hver hljótaðast? Hver var með bestu einkunnina í skóla? Allt lífið mitt hefur verið keppni. Og ég hef alltaf unnið. Ég kann ekki annað. Ég veit að bróðir minn leggur sig mikið fram. Hann hefur bara þurft að hafa meira fyrir lífinu heldur en ég. Og pabbi hefur ekki gert honum það auðvelt. Og ég veit það. En ætti ég ekki að vilja vinna þetta líka? Að erfa fjölskyldufyrirtæki ein á kostnað hvers verður það? Ég látti ekki svona einhverjum. Þú ert best til þess fallin. Ég orði upp til þess að taka við hann. Hann Gústaf á veik lukta. Þú skilur það. Ég hef alltaf reynt að vera náðu góður. Náðu góður fyrir pappa. Lifa á lífstílum sem hann ætlaði mér. En sama hvað ég gerði, þá var það aldrei nóg. Það er eins og hann taki aldrei eftir mér. Er þetta svona sem ég láti börnunum mínum líða? Líða eins og ég taki aldrei eftir þeim. Þau eru börnin mín, ég elska en ég hef mist af þeim. Mist af fótboltamótum, ræðukeppnum, mist af því að lesa í sögu þegar að fara að sofa, kissa það góð nótt og segja að ég elski þau. Kannski hef ég verið of harður við hann í gegnum tíðina. Ég hef bara reyna að harka hana eins upp, svo alls að bara upp í vana. Auðvitað elska ég hann er sonur mín, en sagði ég honum það einhver tíma? Það eina sem ég vildi var að fjölskyldan kemur saman yfir jólin. Við gætum átt notalega stund öll saman, svona einu sinni. Er það til of mikils mælst? Fyrirgefðu, Jófríður mín. Metnaður minn hefur blindað mig frá því sem raunverulega skiptir máli í lífinu. Fjölskyldan. Ansettur sauður hefur verið og nú er það of seint. Hvað er að ske? Gerðu það, pabbi, vaknaðu! Hvað varst þú sér? Ráki, hún pláss. Þið heyrðu krakka ykkar, fara aðeins frá. Hjartslátturinn. Hann er komin að slað. Hann vandar. Pabbi, heyrðu í mér. Svona, hjálpaðu hann á fætur. Þetta er jólakraftaverk. Hvað á það að þýða hræðamann svona? Við héldum að þú væri dauður. Það hélt ég líka. Þakka þér fyrir, Bjarki. Og fyrirgefðu hvað ég var hryssingslegur við á hann. Þú, hvað gerðir við pabba minn? Ég sé núna hver ósakjart ég hef verið. Allt kvöld. Fyrirgefðu mér, Hálfsson. Svona, pabbi, láttu ekki svona. Lísa mín, fyrirgefðu hvað ég setti mikla pressu á þig. Það var ekki rétt að siga ykkur systkjörnum saman. Gústa, Linda, fyrirgefðu mér. Ég vil að þið vitið að ég er stoltur af ykkur. Hvað? En hvað með fyrirtæki, Gísli? Já, hver á að fá að erfa það? Fyrirtæki, Essir, getur þú rétt með blaðið þarna? Gísli! Kamilla, ég sé núna hvað skiptir raunverulega máli í lífinu. Fjölskyldan. Já, kannski dýravelferði og jafnrétti kynjanna og umhverfisvernd. Eitt skref í einu. En við skulum ekki dvelja við þetta lengur.
Ég er svo ánægður sem öll hérna komin saman og getum átt notalega stund. Ég held þetta eftir maður að kalla sjúkrabíl. Ég dálítið vissum ég bingafeins fór eftir hjartan á mér. Hættu þessu væli, drengur. Við skulum heldur fagna fyrir lífinu og fjölskyldinni. Gleðileg jólagsögur og farsælt komandi ár. Gleðileg jól! Jæja, ríðurnar mínar. Þið verður nú að koma að hjálpa mér að útbúa matinn. Hann matriði sig ekki sjálfur. Hestur á milli mig. Fyrirgefðu hvað við leðalega við ykkur. Getið þið fyrirgefðu okkur? Já, allt í lagi sko. Ef gamli fyrirhauðsinn getur tekið uppi, þá hljóttum við að geta það líka. Og sorry hérna með Siriusbakkann. Og veistu, ég skil ekki alveg hvað milli mig. Já, það sem myndi var... Skiptir ekki máli. Ef við fá upp í sérurinn í eldhúsið. Og kakó, amma gerir geggjað kakó. Mamma bara alltaf eitthvað sérur fyrir jólinn. Ég þið það líka. Já, það er sko ekki komið jól fyrir pappi bakka með okkur sögur. Jólin eru kertaljós og knús, hann langan piparkökuhús. Jólin eru minningin það sem einhvern tíma fannst að klappa og settist að. Jólin eru gleð og glæný bók, gömul mynd sem einhver forðum tók. Jólin eru endurtekningin fyrir berserkir væntingin í sjálf hvert sinn.
klára sýninguna með tónlistarhættinu í umsjá Írena Mílusdóttur. Það er að syngja jólalögin, jólakötturinn og ég sem var að kissa jólasinn. Gjörðu þið svo vel! komið að lokum hjá okkur hér í dag. Ég langar að kynna fyrir ykkur ljósa á sviðsverki. Þessi sérinn er þetta til. Ísbjörg, eftir
Silvía Sif Siguradóttir og Steindór Orri Magnússon. Einnig vil ég gefa kennurum og starfsfólki og nemum í skólanum stokka. Fyrir hönd skólans vil ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Áður en þið farið vil ég bjóða ykkur öllum upp að ná ykkur í kaffi og ísbjörn hjá starfsmönnum í eldhúsinu. Takk fyrir okkur, gleðilegt nýtt ár.